Шупашкарта ачасене сиплес ӗҫри ыйтусене ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта ҫӗршыври тӗрлӗ тӑрӑхри специалист хутшӑнчӗ. Тӗлпулу травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче иртрӗ. Ӑсталӑхпа практика конференцине тӗрлӗ тӑрӑхри травматологсемпе ортопедсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем ачасене сыватмалли мелсене сӳтсе яврӗҫ. Хальхи йышши хатӗрсем, медицинӑри ҫӗнӗлӗхсем йывӑр операцисем ирттерме май параҫҫӗ. Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенчен ачасене пулӑшу кӳреҫҫӗ. Иртнӗ ҫул учрежденин стационарӗнче коронавируспа чирлекенсене сипленӗ. Ун чухне операци тутарма пин-пин пациент черетре тӑнӑ. Центр хӑйӗн йӗркипе ӗҫлеме пуҫласан вӗсене пурне те пулӑшу кӳнӗ. Кунта шалкӑм ҫапнипе аптӑракан, ал-урана, ҫурӑм шӑммине, пуҫа амантнӑ ачасене операци тӑваҫҫӗ. Ҫулталӑкне эпир кунта 500 ытла ачана операци тӑватпӑр. Пирӗншӗн ку съезд усӑллӑ. Эпир ытти тухтӑрсен ӗҫӗпе, опычӗпе паллашатпӑр. Конференцие Питӗр хулинчи Турнер ячӗллӗ ача-пӑча травматологипе ортопеди наци медицинин тӗпчев центрӗнчи нейрохирург Сергей Виссарионов хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри ӗҫтешӗсем ӑна кӑткӑс операцисем ирттерме Шупашкара час-часах чӗнеҫҫӗ. Сергей Валентинович тухтӑрсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ, хӑйӗн ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗ. Енчен те медицина учрежденине йывӑр аманнӑ ачана илсе килсен тухтӑрсене вӑл хӑйӗнпе ҫыхӑнма сӗнчӗ. Кашнипе телемедицина консультацийӗ ирттерме хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Ачана сыватма хаклӑ имплантат, хальхи йышши хатӗрсем кирлӗ пулсан ӑна Питӗрти наци медицинин тӗпчев центрӗнче эпир йышӑнма хатӗр, терӗ Сергей Виссарионов. Сӑмах май, ҫакнашкал йӗркепе кӑҫал ака уйӑхӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Унта тӗрлӗ регионти уйрӑмах йывӑр аманнӑ 50 ытла ачана операци тунӑ. Ҫавӑн пекех конференцие пухӑннӑ травматологсемпе ортопедсем медицинӑри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Шыҫӑ чирӗсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртмалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.